Hewasa gelî bisilmana ji adabê duayê ew e însan vê duahe xalis bi wecihê Rebbil Alemîn biketin û vê duahe bes ji Rebbil Alemîn biketin. Nehatiye şerîetê me de tu duayê ji xeyrî Rebbil Alemînî bikeyî. Hewarê xwe bigehîniye xeyrî Rebbil Alemînî. Wekî wan heyet ku haşa dua dua ji pêxembera dikin, ji melaîketa dikin, ji qebra dikin, dar û bera dikin ya şova ev e dê tewara wan hên. Nexêr. Rebbil Alemîn bêjtin ve ennel mesacide lillahî fela ted'u ma'allahi eheda. Mizgeft malê Rebbil Alemînî ne û cihê cihê Rebbil Alemînî ne ku tu sicdê lê dibey. Fela ted'u ma'allahi eheda. Tu digel Rebbil Alemînî dua ji kesekê dikî neke. Ebeden gel Rebbil Alemînî însan çênabîtin hewarê xwe bigehînin te çi tiştekê dî. Ev kesê hosa bîtin tekîd dua wî na qebîl bîtin û Rebbil Alemîn dê hêlî te pîviya wî ve ew ê wî dua jê kirî. Ewî jî çi desta da nîne vî qebrê he, vî miriyê he, bila hezkeyên pêxemberê Xwedê bîtin. Wextê mir saxiya xwe pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem neşiya, çi tengaviya ser kesekê raketin, îlla wî jî duayek kirba bi wî kesî ji Rebbil Alemînî. Eger ne çi bi destê kesekê nîne, ji ber hindê însan vêt xwe bes mihtacê Rebbil Alemînî bi tenê biketin. Helwesa adebeka dî ew e ku însan wextê duayê diketin, yeqîn hebîtin dê caba vî kesî hête dan. Yeqîn hebîtin ku dê caba te hête dan, hingî dê dua te qebîl bîtin. Nebêje ez hind dua dikem, ez zam duayê min jî qebîl nabin bes hema ez jî dê duayê kem. Nexêr. Ev kesê wisa bîtin dua wî tekîd qebîl nabîtin. Însan wextê duayê diketin, yeqîn hebîtin, Ev duahe Rebbil Alemîn dê jê qebîl ketin, xilas Rebbil Alemîn dê jê qebîl ketin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin Ud'u Allah ve entum muqinun bil icabe. Hîn dua ji Rebbil Alemînî bikin û hewa yeqîn hebîtin ku dê duayet hewa qebîl bin. Hîn dua ji Rebbil Alemînî bikin û hewa yeqîn hebîtin dê duayet hewa qebîl bin. Ew kesê ev yeqîne def hebîtin duayet wî dê qebîl bin. We'lemû Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem û hîn bizanin أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل لاهن. رب العالمين دعاء دلکی قبیل ناکتن او دلی غافل بیتن و یه مجیل بیتن. ویری جگلی بسلمانه هشیار بین او کسی دلیتوانه غافل دیری دین رب العالمین جین بس دنیا دلیوان کسی هدا اف کسی تجی زیب زی دعای تو قبیل نابن. یان اف کسی که وقت دعایت کن مجیلن نزانن که دوی چد بیجیتن دی ذکر رب العالمین کتن نزانیتن اف کسی هر چد بیجیتن. و دلو ازمان تد گلک بن وقت تو دعایت کی. تبزانی وقت تو نویجی داد بیجی اهدینا الصراط المستقیم. دلیتا گل وی ازمان هبیتن وقت تو به دعا هت که رب العالمین دی بلیتا دتا رکاراس. وقتی هر دعای کدی تبکی دلیتا گل بیتن و یه غافل نبیتن و مجید نبیتن تشتاقی دی و رب العالمین دی به دعاها شتا قبیل کتن. هل نهینیه کدیج نهینیه دعای وقت که دیج وان وقتت کو رب العالمینی ام هان دای توی وقتی دا کو دعای بکین دیسا ام افريكا گلک جد غافلين. اف کسید کو گلک مشکله هی و مشکلت خو هندی تینن و دودبن چه حلا نابن اوی مشکله ها شولکا های دلیوانا دا گلک حس کن اف شوله ها چه بیتن و هندی تینن و دبن اف شوله ها بسرک و نهیتن. گوی خوب دن پیغمبری صلی الله علیه و سلم بوما وقت که بیجیتن في وقت هذا او کسی خو محتاج رب العالمین بکتن رب العالمین دی دعاوی قبیل کتن. پیغمبری گفت صلی الله علیه و سلم ان في الليل لساعة شویدا وقتك هي لا يوافقها رجل مسلم نين انسانك بسلمان موافقي في وقت هبتن في وقت هذا يسأل الله خيرا من أمر الدنيا أو الآخرة. اف کسی في وقت هذا دعاء رب العالمين بكتن محتاجة خبو رب العالمين بلند كتن و اف کسی ها اف محتاجها چیا دنیای بیتن چیا قیامت بیتن. مادم دعانی نبو گناه کی و دعانی نبو وکی نرفینه کی تل اکیب کی بی حق مادم بو خیر دنیا و قیامت الا اعطاه ایاه. İlla Rabbil Alemin dê detê. Heve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu me vî wextê he diyar ketin û me yeqîna baxifnêt Peygamberî hey sallallahu aleyhi ve sellem. Yê dibêjitin illa Rabbil Alemin dê dua wî qebîl ketin. Ve zalike kulle leyle. Û eve ne bes şevekê de şeva, şeva Leyletul Qedrê bît an şeveka Ramazanê bîtin nexêr. Ve zalike kulle leyle hemî şeva. Her şeveka tu rabî eve û muwafiqî vê wextê hebîtin tu destê xwe bilê Rabbil Alemînî bilind key ev muhtaciya te hey ev mişkîla te hey ev tiştê tu hez key bû te çê bîtin îlla pêxemberê dibêjtin sallallahu aleyhi ve sellem dê dua wî qebîl bîtin. Ev wextê hecî pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bû me hedîseka dî de rûn ketin ku Rabbil Alemîn sêêka dîmahîkê ya şevê Tête esmanê dinyayê ku tu şevê ji mexreb heta bangê spêdê bikeye sê parçe, parça sê demê paşî vê berî nivêja spêdê ev wextê he baştirîn wext e bo dua. Di wî wextî de Rebbil Alemin tête esmanê dinyayê û gazî diketin erê kesek heye mihtaciyek hebîtin do mihtaciya wî biqetînim. Rebbil Alemin gazî te diket şevê û tu yê nivistî û te ha şinîne û tu belkî nerabiye nivêja spêdê jî Rebbil Aleminî dibêjite te wî wextî erê te muhtaciyek heye bû te biqetînim. Ev dike eger mezinekê dinyayê bêjte me çi wextê bîtin û çendê bi zehmet bîtin însan heta bigehî te defî û bêjtê bes were ka te çi heye de bû te cêbecê kem mişkîla te çi ye de bû te hel kem. Em hemî dê bazîn bû lê wî. Rebbil Alemîn Xaliqê erd û esman e û Xudan şiyand ku me çi şik nînin şiyanê di Rebbil Alemînî de û hemî şev e. Hemî şev e dibêjtin kes heye mihtaciyek hebîtin û bêjte min de ez bo biqetînim mihtaciya wî. Hel min mustagfirin fe agfira leh. Kesek heye guneh kirbin û hez ketin gunehêt wî bixefirînim bila daxwaza guneha ji min biketin da gunehêt wî bixefirînim. Hemîşe ve Rebbil Alemîn gazî te diketin û di vî wextê he de însanê gafil e û dua bi xweş Rebbil Alemînî naketin. Ew kesê Rebbil Alemînî tewfîqa wî da û ev jî bi tewfîqa Rebbil Alemîn nebîtin ew ê Rebbil Alemînî xêra wî viyay eger ne geleka bi zehmet e însan vî wextê he rabîte ve û dua biketin. Ev kesê he di vî wextê he de berdewam dua bi xweş Rebbil Alemînî biketin Rebbil Alemîn dê duayê wî qebîl ketin û dê mişkîlê wî ser wî sivik ketin.